You spend days by day à la feet de Jésus. at the feet of Jesus. Au pied de Jésus. Jésus t'a enseigné Jesus told you par son esprit. by His Spirit, C'est le moment. this is a time. C'est le moment This is a time de recevoir ce qu'il faut. to receive what Qui is va needed. transformer la lettre en esprit. It's going to transform Qui the va letter to transformer spirit. la lettre à la vie. That's going to transform the Je letter to veux que spirit to ton life. esprit soit I ouvert. want your spirit to be open. Et si tu es là, And if you're there, par invitation, par le fait d'être invitation, l'enfant de cette maison, by the fact of being a child of this house, ouvre ton cœur. open your hearts. Si le diable pouvait m'empêcher des heures d'arriver ici, If the devil could stop me 2 hours from sache-toi here, qu'il y a quelque chose de grand pour know toi. that there is a great thing for you. Je veux que ton esprit soit ouvert. I want your spirit to be Je veux open. que tu parles I want you to speak à Dieu. to God. Je veux que tu sois décidé. I want you to be Je veux que decided. tu sois focalisé. I want you to be focused. C'est que tu veux recevoir. The one you want to La receive. prakata kaposa. Wemeka. Miracle walker. Promise keeper. My God, we are the one. Promise keeper. Light in the darkness. My God, we are the one. Promise keeper. Light in the darkness. My God, Maramanadia. Ayala Bosha. Ayala Bosha. Kapa Zapa. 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 Elano Shataka Labado. Rakatakatakata. Rakaposa. Rakatapadosa. Iranos, Yarabadaka, Yarabados, Ataka, Yadada, Bados, Ataka, Rakataka, Rakataka, Dosa, Mopesinzela, Mulibana Bomo, Yahweh, Yahweh. Nakabusa. Zambe yangu ya yos. the God Almighty. Na ye na kombo na ngaiti. I didn't come by my name. Ye na kombo eleki ba kombo I yos. come with the name that is above every other name. Ye na kombo oye fungola bikuke. I bring the name that opened doors. Na ye na kombo oye bukaka prison. I brought the name that break the Na prison. ye na kombo oye fungola kalola. I brought the name that opened heavens. Na kombo na Yesu. In the name of Jesus, Bongoli mafuta oyo. I turn this oil, Instrument spirituel spiritual instrument pour la liberté des hommes. for men's freedom. La Bible dit, The Bible says, l'onction brise les gens. anointing breaks the Laisse que tout choc, Let any earth, visible et invisible, visible and invisible, ce que nous connaissons et ce que nous ne connaissons pas, we know and what we soit don't know, brisé dans la vie de ton père. broken in the life of your Par people cette onction. by this anointing. Au nom In the name de of
Jesus. Vous allez distraiter. Don't be distracted. Ce n'est ni par la Not force, by strength, ni par la not puissance, by might, mais par l'Esprit de but by the l'Éternel. Spirit of the Lord. C'est tout les béni This pour la Holy Spirit liberté for the freedom de ton peuple. of His people. Ndenge mafuta yo ezosimba yo. As this all is touching you, Na libere moto ya bosalisi na ye na I kati na release yo. the fire of His Na presence libere in you. moto ya bosalisi na ye na I kati na yo. release the fire of His Na presence libere in you. moto ya bosalisi na ye na kati na I yo. release the fire of His presence in you. Rakata ekalosa ekalosa takapara nerosia nekezo saria laba kaleto chouk brisé Yoke are broken. tout chouk de l'ennemi The yoke of the enemy limiter ta vie est brisé limits your life is brisé broken. dans le nom puissant de By Jésus. the powerful name of Jesus. L'onction brise les choux. Anointing Tout praise. ce qui résiste, Whatever is que tu resisting, puisses servir Dieu you should serve et God. briser ce soir Broken par tonight cette onction. by His anointing. Une nouvelle huile est libérée sous ta May vie, you oil is sous released ton over your life, ministère. over your ministry. Dans le nom de Jésus, In the name of dans Jesus. le nom précieux de Jésus, In the precious dans name, le nom précieux de Jésus, in the precious name of nouveau Jesus. vent, nouveau vent. You win. Sors de prison, Out of the prison. sors de prison. Out of the prison. Alamanananos. Yes. Loose from every yoke. Tikaya Kende. Calabaros anderebos. Eparosat. Eparosata. Eparosata. Rakata. Yes. Loose by the power of God. Tikaena. Loose by the power of God. Libère-le par la puissance. Aleneno shatakaya. Tikaya Kende. Amanosha. Eparosataka. L'onction brise le joug. The anointing breaks Tout here. joug Any yoke qui s'est levé pour que tu ne puisses pas servir Dieu. that are risen against Elle you, est no brisée. self-God, is broken. Brisé. Broken. Brisé. Broken. Brisé. Broken. Yes. Brisé. Broken. Brisé. Broken. Le joug The yoke qui résiste. that Que tu resists puisses servir Dieu. that you should serve God. Aladados. Meradadados. Yekalabarabos. Aleto sataya. Yes. Alenkalamanesha. Cause à la distraite. Don't be distracted. Tout ce que tu peux désirer Whatever you can desire, de Dieu en moi God in me est libéré pour toi ce is soir. released for you tonight. Reçois Receive l'onction. the anointing. Libère Release la grâce. grace. Je libère sur toi. I release upon La you grâce d'accomplir ta destinée. the grace of La fulfill grâce purpose. d'accomplir ta destinée. The grace to La fulfill grâce purpose. d'achever ton course The grace to finish et your de course garder la foi. and to keep faith. Reçois la grâce. Reçois la grâce. Receive the grace. Reçois la grâce. Receive the Et grace. cette onction brise le chouk May this anointing break qui you résiste que tu puisses servir Dieu. that resists you to the Ce of chouk God. est brisé. This yoke is broken. Brisé. Broken. Brisé. Broken. Brisé. Broken. Brisé. Broken. Ce que tu désires What you desire, de Dieu à moi. God to me. Reçois. Receive it. Reçois. Receive it. Reçois. Receive it. Reçois. Receive it. Jésus a fait des services Jesus did the service à ses disciples to his disciples et il les a dit, and he told them, par ces services, by the service, vous recevrez votre part you de moi. shall receive your power. Reçois ce que tu désires. Receive what you desire. Le chouk The yoke qui s'est levé, that are risen, qui t'a bloqué tout ce temps that block you for de this servir time Dieu to serve God comme il faut as et required, le briser. is broken. Et le briser. It's broken. Elle est brisée. It's broken. Elle est brisée. It's broken. L'onction brise le chouk. Anointing breaks you. L'onction brise le chouk. Anointing breaks you. Osongi na kiti na yo, so continue qu'on As you're vibre. going back on your church, Ce n'est pas le moment d'être distrait. It's no time to be Ce distracted. n'est pas la première fois que tu vas voir des services. It's not the first time for you to Ça la be concentré. Be concentrated. Tu es malade
malade, tu seras guéri. You are sick, you shall be healed. Tu es malade, tu seras guéri. You are sick, you shall Quel be que healed. soit le nom que le médecin a appelé cette No maladie, matter the name the doctor je puts on my proclame sickness, ta guérison. I Je proclaim your healing. proclame ta guérison. I proclaim your Je healing. proclame ta guérison. I proclaim your Je healing. déclare que le joug est brisé. I declare the yoke is broken. Tout pouvoir de dédicace de l'ennemi. Any power of dedication of the enemy Étudie entièrement beaucoup na mutu na yo. is Pouvoir ya put dédicace. your hand on your O head. eboyi o servi vrai Dieu. Power of dedication that Na won't don't want you to brisé serve God. angolelo. I break it Na today. brisé angolelo. I break it today. Uya oyo eza na sima kombo na yo. That power that's Oyo behind your name ebundisaka service na yo. that pulled Eza down your brisé, service. eza brisé, eza brisé, broken, eza it's brisé. broken, it's broken. Au nom de In Jésus. the name of Jesus. Brisé, Broken, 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 brisé. broken. Elecho, tapa, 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 tapa. Break. L'onction brise les choses. The anointing breaks you. L'onction brise les choses. The anointing breaks you. L'onction brise les The choses. anointing breaks you. Dès maintenant, From now, servis Dieu. serve God. Deviens Become facile peace et joyeux pour toi. and Yala matonza. Yela data kosha takaya. Yela katakaya. Maleka takatakata. Malaka takato. Sapara. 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 Sakosa. Sakosa. Sors de la fosse là où il n'y a pas d'eau. out of the pit without water. Sors de la fosse là où il n'y a pas d'eau. Out of the pit. Je brise l'esprit de mort. I break the spirit of death. L'esprit de The mort. spirit of death. L'alliance avec le séjour de mort The est ton covenant sujet. with death is about you. Iba nyonso basala Wherever they make boyokani covenant ke yo kosimba mutu that you will touch ke your yo hand, ifo lela you shall cry. soit bavise bana na yo Whether they soit target your children, bavise yo mpo na kufa whether they target you, natindikaka ya makila na yesu na esika I send the thunder of the blood of Jesus over them. nanianti alliance na bango I crush that covenant sors de la force là où il y a pas d'eau out of the pit without water. sors Out. reçois la vie reçois la vie Receive life. reçois la vie Receive life. reçois la vie Receive la life. mort est engloutie Death is swallowed up. ton alliance avec le séjour des Your morts covenant with est anéantie is crushed. dans le nom de Jésus In the name of Jesus. dans le nom de In Jésus the name of Jesus. dans le nom de Jésus In the name of Jesus. dans le nom de In Jésus the name of Jesus. liwa ya musala Death of the liwa word. ya nzoto Death of your mind. nanianti I crush. nanianti I crush it. nanianti I crush it. nanianti crush it. nanianti I crush au it. nom de In Jésus the name of Jesus. ouais moto epela Fire na hôtel on the altar il y a dédicace satanique of the satanic il y a dedication lignée de père et de mère of the lineage of the father and your mother. napelisi moto ya nzambe I put the fire. na nianti projet na bango I crush the project. na nianti programmation na I bango cancel the programmation. commandé liberté na yo I command your liberty. liberté na yo Your liberty. le choc est brisé Yoke is broken. le choc est brisé The yoke is broken. toute force qui refuse que tu sais Dieu Any force that don't want you to que serve tu God, sais lever Dieu that you serve the true God, cette force là est anéantie that force is broken. par la puissance de Dieu par la puissance de Dieu By the power of God. par la puissance de By Dieu the power of God. par la puissance de By Dieu the power of God. par Yedno Kosata prie en langue Pray in tongues. Pray in Yalada tongues. Koksakatakaya Don't be distracted. Pray in tongues. Yekatatataka Nakei I go en tant que mandaté ya Nzambe as a mandate from God. na origine ya vie na yo The origin of your life. na hotel ya libota ya tata na yo On the altar of your na father's hotel ya family. libota ya mama na yo On the altar of your mother's na family. kitisi moto ya molimo mosantu I put the fire of the na Holy Spirit ipakola mioyo in this que le anointing. feu tombe moto ekita May fire come.
Moto ekita. The fire come. Moto ekita. Fire come. Moto etumba. Fire consume. Moto ekita. The fire come. Moto ekita. The fire come. Moto etumba. The fire consume. Moto etumba. The fire consume. Boyokani esalemi likolo ya vie na yo. The covenant over your life Epepi lelo. is cancelled tonight. Epepi lelo. It's cancelled tonight. Epepi lelo. It's cancelled tonight. Epepi lelo. It's cancelled tonight. Moto epela na hoteli ya libota ya tata na mama na The yo. fire consume on the Hôtel oyo altar. ezo réclamer il faut servir bango. The altar that is claiming that you Nasikisi serve them. I put an end. Nasikisi yango. I consume it. Nasikisi yango. I burn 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 it. Lelo. Opimi na boloko na bango. You're out of the Lelo, opimi na boloko na bango. Tonight you're out of the prison. Opimi na boloko na bango. You are out of the Opimi prison. na boloko na bango. You're out of the prison. Makila na bango na nsoto na yo na bimisi yango. The blood in your body, I remove it. I remove Na it. bimisi yango. I remove it. Na changer ADN na I yo. change your DNA. Na changer ADN na I yo. change your DNA. Na changer ADN na I yo. change your DNA. Na changer ADN na yo. I change your DNA. Na changer ADN na yo. I change your DNA. Na bimisi makila na bango. I bring out the blood Oyo ezopesa bango legalité. that is giving them, Oyo ezopesa bango porte ya kokotela na vie giving na them yo. a door to enter in Na your life. bimisi makila na bango na I bring nzoto. out the blood. Na bimisi yango. I bring it Kaka out. ndenge nazoloba. Just as I'm talking, Epimi. out. Epimi. out. Epimi. It's out. Na remplacer na makila na And I Yesu. replace by the blood Pe of na Jesus. changer ADN na And yo. I change your DNA. Na changer ADN na I yo. change your DNA. Dans le nom puissant des choses. Powerful name of Jesus. I change your DNA. L'onction brise le joug. Anointing break your. L'onction brise le joug. Anointing breaks your. L'onction brise le joug. Anointing breaks your. Joug oyo esalisaka yo. The works that makes you Misala ya punda. a work, a vain work, Misala ya punda. a vain work. Nako isi. I bring Nako it. isi. I bring it down. Nako isi I yako. bring it down. Nako isi yako. I bring it down. Moto ya Nzambe. By the fire of God. Ekita na fondation ya vie na To yo. come to the foundation of your life. Esikisa eloko nyonso. To consume Nzambe everything. tata aloni te na kati ya fondement na yo. All the Father didn't Oyo your Satan foundation. azoutilize What the devil is using kokoisa nyonso otongaka. to bring everything down that you build. Yes. Na kombo na Yesu. In the name of Jesus. Moto etumba. May fire consume. Moto etumba. May fire consume. Moto etumba. May fire Moto consume. etumba. May fire consume. Moto etumba. May fire Moto consume. etumba. May fire consume. Bimisi yo na boloko na bango. I bring you out of their prison. Aboko na yo dès maintenant. Your hands from hands. Commence à prospérer dans ce qu'elle fait. We prosper in whatsoever you Commence do. à prospérer dans ce qu'elle fait. We prosper in whatsoever you Commence à do. prospérer dans ce qu'elle We fait. prosper in whatsoever you Tout ce que tu désires de moi, do. Whatever you desire qui vient de Dieu, that is from God, reçois. receive. À le nom puissant In de the Jésus. powerful name of Le Jesus. nom puissant de In Jésus. the powerful name of Jesus. Le nom puissant de In the Jésus. powerful name of Jesus. Amaneko Zarebasha. L'alliance avec le séjour des morts à ton sujet. The covenant with death about you. Elle est effacée. It is cancelled. Elle est annulée. It is cancelled. Elle est annulée. It is cancelled. Par Christ, par sa mort et sa résurrection. By Christ, by his death and resurrection. Il a pardonné tes fautes. He forgave your sins. Il a détruit l'ordonnance qui He était cancelled contre the toi. ordinance that was against you. Il a détruit les documents He cancelled the que document l'ennemi tenait contre toi. that the enemy was holding Et against you. il en a cloué à la croix. And he nailed it on the cross. Sors du séjour des morts. Out of the pit of death. Out. Sors du séjour des morts. Out of the grave. Sors du séjour des morts. Out of the grave. Sors du séjour des morts. Out of the grave. Sors du séjour des Come morts. out of the grave. Par cette onction, By this anointing, je brise le chouk. I break the Le yoke. chouk de l'ennemi sous ta vie. The yoke of the enemy Le over your chouk life. qui vise de te mettre par terre pour ne pas servir The Dieu. yoke that wants to bring you down Et ça to serve God. détruit. It's broken. Et ça détruit. It's broken. It is broken. Et ça détruit. It is broken. Et ça détruit. It is broken. Au nom In the de name of Jesus. libéré. Release.
mort Death, est à he swallowed them. la mort Death, est à he swallowed them. moto ateki oyo azobeta tolo The one that swallowed you and is na beating on his chest. tomboli épée massive de l'éternel contre ye. I leave the massive sword of the Lord against you. Déclarer que tout être humain, toute créature appartient à l'éternel. I declare all human beings and all La creatures belong to the terre, Lord. tout ce qu'elle renferme, The earth and walks ever within it. le zoo, la mer Waters, seas, et tous les fondements de la terre and all the foundation of the et earth. les peuples qui se résident And the people appartient à l'éternel. belong to the Lord. Sors, Out of the grave. il s'agit de moi. Come out of the grave. Out Il s'agit de moi. of the grave. Sors, Come out of the grave. sors, il s'agit de Come moi. out of the grave. Sors, il s'agit de moi. Come out of the grave. Out. Libéré, Release. libéré. Release him. Makila na bango kati na yo. The blood in you Oyo ezopesa bango légalité. that is giving them access. Oyo ezopesa bango légalité. That is giving them access. Nalongoli yango. I remove it Na changer ADN na and I yo. change your DNA. Na changer ADN na I yo. change your DNA. Na changer ADN na I yo. change your DNA. Na changer ADN na yo. change your Na changer DNA. yango, na changer yango. I change it. Na changer yango, na changer Change yango. it. Sikoyo lobi te Now, sikoyo. not tomorrow, Na changer now. yango, na changer yango. Change it. ADN na yo Your changer. DNA is changed. Makila na bango ebimi kati na yo. The blood is out of Ya you. mama na ya papa ebimi. Yeah, the one of your mother Ya and your mama na father is out. papa ebimi. The one of your mother and Ya father is out. ya mama na papa ebimi. The one of the mother and father is out. Ebimi. Out. Ebimi. Out. Sors. Out. Sors de lui. Out. Sors de lui. Out. Réclamation na bino ekoyi na mai. The reclamation are falling in water. Archive ancien. All ancient archive. Esika bakoma programmation ke yo il faut ozala sacrificateur na bango. Where they wrote the proclamation that you should be the sacrificator. Nasopeli yango makila na I Yesu. put the blood of Jesus Na on it effacer. and I read. Na effacer. I Oyo erase bakoma. what they read Asikisi archive wana. and I cancel that archive. Reçois la vie. Receive life. La vie. Life. La vie. Life. La vie. Life. Maladie nyonso Any sickness. ba programmer na nzoto na yo. They program for your body. Ebima. You should go out. Ebima. It should come Ebima. out. Ebima. It should come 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 out. Dans le nom précieux de Jésus. Precious name of Jesus. Elembo nyonso batie yo Any sign they put on you pour être attaqué par accident. to be attacked by accident, Nazongisi yango à l'expéditeur. I send it back to the sender. Nazongisi yango à I l'expéditeur. dread back to the sender. Nazongisi yango à I dread back to l'expéditeur. the sender. Nazongisi yango à I dread l'expéditeur. back to the sender. Nazongisi yango à I dread l'expéditeur. back to the sender. I make you invisible in the gracious name of Jesus. Les étudiants d'abord. Yerabosh. Yerabosh. Yerabashat. Yerabababosh. Yeradatatakos. Yerakota sakataba. Yekalabarababa. Yekalabarababa. Kovanda kimia te bando continue ko prier. Étudiants, prie. Tellement maintenant que prier là. Stand up, begin to pray in tongues. Oyebi comportement na biso coutume ya école. You know the custom of the school. Yanduka en esprit. Begin to blast in the spirit. Kalabarosha takaparapapa. Ekalaba. Le joug de l'ennemi sur ta vie. The yoke of the enemy over your life. C'est Broken. la grâce de servir Dieu You serve de God. tout cœur. All Reçois. your hearts. Kalabarosha. Yerapapa. Les hommes de Dieu. Les hommes de Dieu,
qui sont venus nous assister, qui sont venus assister. Venez. Le joug de l'ennemi, le joug de la mort sous les enfants de ta mère est brisé aujourd'hui. Brisé aujourd'hui. Brisé aujourd'hui. Alliance Bassigna que maman na yo alela na effacé. Na utilisé comme point de contact. Moi si wana akolie fruit ya musala ya maboko na yo. Soki baloba pona mutu mususu okoloba amen fo ekokoma mpe ya yo. Soki ezobudisa kotika yo. Beaucoup vivre. Sors du séjour de mort. Esprit de mort. Kozalaki diba te. Continuez à prier. Les spectacles étaient continuez à prier. Dis à Dieu, touche-moi. Visite-moi. Libère-moi. Délivre-moi. Les opportunités à la liberté. Oh, yo, c'est ça, le la moto. Au coquille, qu'on se connecter. Break! Oh, ils ont ça la moto. Ah, on se connecter comme il y a. Bazo visiter. Pour attaquer vie na bino. Na yo na bande kona yo. Na zigisi archive. Amen. Na zigisi archive. Amen. Na zigisi archive. Amen. Esprit de maladie. Sors. Amen. Sors. Sors. Sors de lui. Sors de lui. Sors. Maladie yo so ba programma. Stopper yo okota na kati ya destiny Zambia ya bongisi pona yo natindi kake ya moto ya Nzambe à l'origine de cette maladie. Amen. Maladie yo so na zoto na yo na zoto ya bande pona eziki na zoto ya mama na yo na zigisi. Le feu à l'hôtel familial de ton père et de ta mère. Ouais, makita na bango, liko pana bango na panzi yango na kake ya moto. Tourbillon de sang, tourbillon de feu, et si qui ça, toute forme a dit, sors. Biba. Nazoto na ye biba, nazoto ya bayaya na ye biba. L'alliance là est anéantie par le sang de l'agneau. Dans le nom de Jésus. Tombe là ma boko na yo. Il y a des familles visées avec des maladies incurables. Des maladies qui n'ont pas de nom. Des maladies qui est simplement là pour na kolembisa yo na musala ya Nzambe. Pour na kolembisa yo servi Nzambe te. Pour na kolembisa yo ndimela Nzambe te. Parataka maneto. Denge na zoloba. Moto ekita. Toi tu vas servir l'Éternel. Moto ekita. À l'origine des lignées de ton père, des lignées de ta mère, le feu de jugement. Le feu de jugement. Nakateli maladi nyoso etumu. Nakateli liwa etumu. Au Koufate. Maintenant, ils sont en train de chercher de te tuer parce que tu as décidé de servir Dieu. Mutuasale la kanzambe ya kufakate. L'alliance avec le
séjour des morts est anéanti. Anéanti, anéanti. Na mokili ya mai na landi bango. Na peti sikake ya moto ya molimo mosantu. L'huile d'onction, c'est l'image du Saint-Esprit. Tourbillon de feu. Tourbillon de feu. Dans le monde des eaux. Tourbillon de feu. Moto. Yanzambe. Pelisa moto, continue de pelisa moto. Sors. C'est quel yoso yaliwa? Semence yoso ya maladie incurable. Ebima. Sors. Kila ya pièce Nakati. Sors d'elle. Déclare, je suis racheté par le sang de l'agneau. C'est ce que l'agneau a accompli pour moi, qui sera accompli dans ma vie. Jésus a accompli pour moi la vie. Je suis racheté par le sang de l'agneau. Je suis racheté par le sang. Normalement, je suis racheté par le sang. Je suis racheté par le sang de l'agneau. Je suis racheté par le sang de Jésus. Racheté de toute maladie, de tout enchantement, de toute divination. Racheté de toute programmation satanique. Je suis racheté. Il suffit na simba yo. Il suffit où il est simba yo. Okoya. Réaction ezala terre. Il y a quelque chose qui se passe. Femme, tu es libérée de la mort. Nani alobi ke il faut kufa. Okufa okene wapi. Vous me servirez, il est écrit. Je vous bénirai. Ça, dit ce jour de mort. Sors du séjour. Limitation yoso bapesi yo. Na effacer yango na makila na Yesu. Na effacer yango na makila na Yesu. Na effacer yango na makila na Yesu. Cette mariage est préservé. Préservé. Oh comme veuve te, oh comme veuve te. Kufa na kati na bino mibale azate. Programmation est écrasée. Toute programmation satanique aujourd'hui elle est effacée. Na koti na archive ya libota ya tata na mama na bino. Na bimisi. Légalité ya liwa ba bimisi na effacé. Est-ce que tu peux commencer à effacer? Archive nyoso. Satana keko lukana tina na yo. Sopela ngoma na Yesu. Effacé.
the name of Jesus. eloko ya yo ya mutu ya nyonso Any precious thing or oyo thing esengeli osimba that you should have, oyo force ya libota that the force of your family, hotel ya libota elekaka avant yo the altar of ekangi your yango family always pass ahead of etie you and yango na take it. kati ya cage Put it in the cage. naomona cage lokola ndenge batiaka mbwa na cage I'm seeing a cage like omoni they ndenge used to put it mundele down. amemaka mbwa na cage You know the way the white people used to put the dog in the cage. nalobi napanzi cage nyonso I break it. napanzi cage nyonso I break any cage. napanzi cage nyonso I break any cage. liberele bino I release for oyo you nzambe apesi bino what God has given to you. et soit la fécondité. Il les a créés hommes et femmes. Il les a bénis en disant soyez féconds. Wa Uzias nyonso Any king Uzziah oyo esengeli akufa that should die po omona nkembo for you to have na kati ye mutu. I cut off his head. Amen na yo eza na retard. Na kati ye mutu. I cut off his head Na épée massive de l'éternel. by the mercy sword. C'est lui qui doit mourir pour que tu vois la gloire. Meurs. The one that should die for you to Par see le the glory jugement de should die. l'éternel. By the judgment of the Lord. Maintenant, pas demain. Now, not Au tomorrow. nom In de the name of Jesus. sentiment diabolique entre yo na mutu wana. Any evil sentiment between you and that person, Nakoisi yango. I bring it down. Nakoisi yango. I bring it down. Bolingo ya bondoki entre yo na mutu oyo azo détruit vie na yo en cachette. Any fake love Nalobi between you and the bolingo wana person that is ekufi. destroying you, Bolingo wana ekufi. I cancel the law Au nom de in the name of Jesus. en tant que papa ya ndako. As a father of this La house, Bible dit the Bible said, son serviteur s'élèvera. his servant Il shall rise, montera haut. he will go up. Maintenant, je déclare Now I declare, tout pouvoir every power des lignées, of the des blood quartiers, of your area, ouais, territoriales a territorial power qui se sont liguées contre votre vie. that has ganged up against your life Aujourd'hui, tonight, je les amène dans le paquet céleste. I bring them to the celestial court. Et je présente le sang de l'agneau I present the blood of the comme Lamb témoignage de votre liberté. as a testimony for your liberty, Et je reçois à votre égard and I receive for you le jugement définitif the definitive judgment contre l'esprit des morts. against the spirit of death, Contre l'esprit des morts. against the spirit of death. Alekatako, sakata. Yes, yes. La mort est engloutie. Death is swallowed up. La mort est engloutie. Death is swallowed up. Dans cette congrégation, la mort est In engloutie. this congregation, death is Dans swallowed up. votre vie, la mort est In engloutie. your lives, death is swallowed up. Parce que vous croyez en moi. Because you believe in me. For you believe in me. Tous les dons qui viennent de Dieu en moi, Every gift that comes from qui God fait le percé du travail. that makes the work going through. Reçois. Receive it. Receive it. Elle va servir Dieu. Elle va servir She Dieu. will serve God. Reçois. Receive it. Tous les deux vont servir Dieu. Two of them will serve God Jusqu'à la fin de l'âge. to the end of the days. Et la fin là, ce n'est pas maintenant. And the end is not today. Ils vont servir Dieu avec longévité. They will serve God with longevity. Tout pouvoir qui s'élève Every power that contre rises votre service against the service devant Dieu, before ce God, pouvoir est anéanti. that power is crushed out. Je donne le transfert de grâce. I command the transfer of Transfert de grace. grâce. The transfer of grace. Transfert de The grâce. transfer of grace. Transfert de grâce. The transfer of grace. Transfert de The grâce. transfer of grace. Transfert de grâce. The transfer of grace. The transfer of grace. Transfert de grâce. The transfer of grace. The transfer of grace. Transfert de grâce.
of grace. Transfert de grâce. The transfer of grace. Tel que j'ai été gracé As I've been graced à la miséricorde de Dieu by the mercy of God et la grâce de mes pères, and the grace of my Father, reçois le même. receive the same. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Et Kalabashata. Et Kalabashata. Et Kalabashante. Et Kalabasussarabash. Et Kalabaroshata. Et Kalabapapapapa. Et Kalabaroshata. Transfert de A grâce. transfer of grace Pour briser to break le chouk ancestral the ancestral yoke qui refuse que tu puisses servir le vrai Dieu that refuse you to serve et the que true tu God, puisses le servir de tout cœur. and you should serve it with all your heart. Break Ekbukani, dans le nom puissant de Jésus. in the name of Jesus. Les programmations Their programmation de la mort prématurée of premature death est anéantie. is cancelled. Est anéantie. Is cancelled. Est anéantie. Is cancelled. De la force de la mort. Out of the pit of death. Reçois la vie. Receive life. Reçois la vie. Receive life. Reçois la vie. Receive life. Dans le nom puissant de In Jésus. the powerful name of Jesus. Reçois la vie. Receive life. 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 Et calando se parasta. Et bababosha. Et brakusata. Et brakusata. Ce que ton cœur désire What your heart is desiring de Dieu à moi, reçois. from God in me, receive it. Nom de Jésus. In the name of Jesus. Programmation satanique, Any satanic familiale, ancestrale, from your family, jugée ancestors, par le jugement de Dieu. I judge them by the judgment of God. Dans le nom de son Jésus. In the precious name of God. Et calaboshatala. Tu serviras l'Éternel. Thou shalt serve God. Toute force de l'enfer Any force qui of the refuse hell que tu puisses servir Dieu that don't want you to serve God, sous la couverture qui peut te préserver. under the covering that can preserve you, Brisé. is broken. Et c'est Broken. esprit d'erreur. The spirit of Tu es fear chassé. is cast out. Dans le nom puissant de Jésus. In the name of Jesus. Serviras l'Éternel. Thou shalt serve God. Toi et ta femme. You and your wife. Et calabashata. Et calabarababamosha. Calabasata. C'est lui qui croit. The one that thing Il est écrit, is written verra la gloire. shall see the glory. Parce que tu crois. Because you believe. Parce qu'à deux, vous croyez. Because two of you are believing. La grâce que j'ai eue de mes pères The grace I got from my fathers, à la miséricorde de Dieu, by the mercy of God, je vous les transmettre. I transfer to you. Parce que lorsqu'un homme croit, Because when a man il y a believes, l'écoulement libre. there is a Reçois. flowing. Tous ceux qui résistent Whatever et is vous resisting, servez le vrai Dieu they should serve the true God avec joie with joy. est écrasé aujourd'hui. Crushed down tonight. Dès ce moment, Right now, votre service your service sera avec joie will be with et joy liberté. and freedom. Au nom de Jésus. In the name of Jesus, Amosia la tosia. J'ouvre le chemin pour toi. I open the way for Le you. chemin s'ouvre pour toi. The way is Et open le for you. ciel s'ouvre. May heaven open up with Le you. ciel là reste ouvert. May thy heaven remain open. Avec longévité et préservation. Longevity and preservation. Tout pouvoir territorial Any territorial power, fléchira devant vous. we bow before you.
Calabaros. Et Calabaros. Calabaros. Et Calabaros. Reçois le désir de ton cœur. Receive the desire of your heart. Reçois tout ce que tu as besoin. Receive more than what you need. Diligemment. Ce qui résiste, What et resists tu sais Dieu, the use of God elle est anéantie. is crushed down. It's crushed down. It shall manifest. Reçois. Receive. As you come Qu'il in, te soit fait selon tu as cru. let it be due to you according Oyo to your koni na belief. misu na yo ya kati. What you've seen in your hidden eyes, Oyo ndimi ke Nzambe azosalela yo yamba what you yamba yamba believe yamba. God is doing for you, receive. À ton service. Any obstacle to your service is broken. What my father's the soul. La puissance de Dieu. By the power of God. Préserve. Preserve this couple. This child is preserved. It's preserved. Tout combat contre cet accouchement. Any battle Brisé, against brisé, brisé, brisé. is broken. Brisé, brisé, Broken. brisé, brisé, Broken. brisé. It's broken. Brisé. Na kati singa ba utiliser kokanga ye. I cut off this. Na fumboli mwana wala. They use the code to they Na use to fumboli. get you. Amen. I hope 9 mois. 9 months. Accouchement facile comme bonjour. Easy deliverance in the name of Jesus. Projection nyonso contre. Bébé oyo. Any Nazongisi à projection l'expéditeur. against these babies has come back to the Nazongisi à center. l'expéditeur. We go back to the Mutu center. esengeli akufa po The obota. one that should die for you to deliver, I cut off his head. Kati ye mutu. I cut off his Tu head. accoucheras. You will Tu deliver. seras vivant. You'll be alive. L'enfant vivant. The child will be alive. Your husband will be Lord alive. Jesus. In the name of Jesus. Bring your faith. For we still have the service of Holy Communion. Don't say that mommy took time. It's not about taking time. It's about all about your faith. Masopre, Ipadiba, Abimpa Bempo, Oroba Papa, Aripepepe Bosha, Aramanto, Zikapa, Padianama, Epreno Sakanteliana Bashaga, Agadaga Padiana Gadabagada, Rimana Gadagasagadagata, Araba Papa Padia, Papa Papadia, Papa Papadia, the Narama Sopre Kapaya, Isepani Manarabai, Nenemosa, Agadi Madagadiga Basa Praga.
Mindera branches Papa Papa di Mandele Bro Rabadaba also Mandele Boss Managada Isakata Riana Badagadaga Tout pouvoir any voice contre against cet enfant this child écrasé. is crushed down. Maintenant, moi, Hi, j'entre dans le jour de la conception. I enter to the day of conception. Je libère le sang de Jésus. I release the blood of Jesus. Ouais. J'applique le sang sur cette I sémence. apply the blood over the seed. Le sang de Jésus dans la vie de cet enfant. The blood of Jesus over the life of this child Impossible is impossible pour le méchant de te toucher. for the Je wicked. te rends invisible aux yeux des méchants. I make you invisible to the eyes Et of je the wicked. déclare And I declare que par la puissance de Dieu, by the power of God, 9 mois 9 months sera dans le matrice. Vivant, bien portant. you'll be alive and worthy, Ton accouchement surprendra tout le monde. and your deliverance shall surprise everybody. L'ennemi, tes parents, le monde. Your enemy, your parents, the word. Toi, tu viendras par la main de l'Éternel au You will come moment by the end of the voulu Lord. de l'Éternel. Et toutes les proclamations qui a été faites Any à ton sujet has been done about pour se servir de toi comme sacrifice, to serve you as a sacrifice, to use as a elle est sacrifice. annulée, It is cancelled, anéantie, broken, annulée. crushed, and cancelled. L'archive là est That consumée archive par le feu It's consumed by du fire Saint-Esprit. of the Holy Tes Spirit. parents sont préservés. Your parents are preserved. Tu es préservé. You are Je preserved. te rends invincible. I make you Je invincible. rends tes parents invincibles. I make your parents Je te invincible. rends invisible I make you invincible aux yeux du méchant. to the eyes of the wicked. Tu seras le merveille de Dieu. You'll be the wonder of God. L'ennemi dira, oh, The enemy shall say, oh, abota kileni. when did she deliver? Semi kota kileni. When did the pregnancy enter? Dans le nom puissant de Jésus. By the name of Jesus. Vous allez distraiter. Don't be distracted. Don't be distracted. Reçois ce que ton cœur désire. Receive what your Reçois heart is ce que ton desiring. cœur désire. Amane kotozura. Repadi katayaba. Reçois la liberté. Kozala distrete. La guérison. Repadi mandala baba baba boshaya. Retetete kapadi barabadabaya. Remandala baya dagataya degedegedegedeba. Repapa papa papa digadakataya. Remendele paika la paine degedekapa. Ipadi katagadagadagata. Redede papa digarabaya. Mando repadi kapaya dagataya. Ipadeke regadakataya dagapa. Isantaki prade. Ipadi kataya. Remando reba papa papa. Emmanuel baya dagataya dega. Emandara baba baba boburugo. Remantaya de bareba diaraba. Meso prade kalaba. Intaleka padia. Arateki padia na masa. Epadeko sonto. Iparia dagataya. Remande sopradi katakataya. Retetete karia ragataya. Eredakataya dakataya nagadagada. Iradakataya dagadagada ba. Mambo reba baba sapradi araba. Ipapa papa diaraba deleba. Etaina rakataya dagadagada. Ipade ragadagata dagadagada. Rememem prosa. Arakadi kataya. Imando repaina nagada. Imanala baba Masupria na mandala baya. Poreba de Visitation divine. Rima mama de bre. Repeina mandala garia. Riana na kapa. Ipele baba sopre. Ine rekataya nagada. Inaniana nagada baya. Epale le baya nagadakataya. Enele baya nagadagada. Ipale bare mani anamania. Papa dia. Ina radegede. Ebaya nagada. Arada gadea.
Remayadapa, Ipale Paina Masa, Aropa Papa Papa, Azetele Mandialaba, Ipade Mandele Prohoro Baba, Ande Rebambereba, Imanda Raba Baba Babadia, Ababa Babadia Mandadia Dagadia, Imandia Rabadia Bababi, Ebebi Barabada, Araba Baba, Ipale Mandalaba, Ebare Mandeleba, Ebaraba de Baraba, Ababa Bombere, Iberi Barabadeba, Ipondiri Barabadage, Ekantare Bayanagada, Masopra de Kataya, Ipade Barimana Nagada, Ezendere Padia, and the Reba Baba Bosha, Epadia Nagada, Imanagada, Ampadi Mandorogo, Ezendere Asasa, Azepra, Apade Mamborogo, Opomboraba Hidagada, Renini Mapapadia, Idili Mandalagadaba, Efale Mandaraba Hinegada, Epanima. Esa e comando rebeki badagabi bagadiga dabadiga daga ezekadiga daga o pale mandala baya daga rada baya arriba baba de bariba ezeteli mandele baya daga e mandele baya daga e mandara baba o mandere baba o raba dia rabadaba mandara bada idara Ipade mandele bayana naga mandele bayana mandele bayi bada papa mandala baya me manuna nanania pedina rabaya naga o soprani mandi kadikata ipelezo maniana ba padi panama mama ya ipedene ni mandala naga emenia na mama bo abadia na mandagaya ele mandele bebo mi manala baya dakata ele bebi mara sada baba naga baria rabada gada rapa diba mandoro baba dia rabada Zapadi Mandalabaya, Emandele Mandana, Emandele Baya Daga, Emandala Baba, in the red Radada, Nida Radagataya Dagaba, Epe Manana Nagada, Yarabada, in the Radagadaga, Yatayegade, Mama, Alabadagata, Iberegate, Regadagata, Nanagadagaba, Epa, Mandalabaya, Ibaraba, Ele Mandilibaya Nagada, Ezepadia Namadalaba, Ele Bebadia Rabagado, Makalaba Kataya Lakataya, Eretetita Tata, Eredegadagadagadaga, Inaradagadagadagadaga, Eredegadagadagadaga, Yanana Maya, Orabadi Badabaya. Sana Mania Namania, Manana Rabaya, Imanania Nabayada, Ipeli Palababa, Alakataya Nakataya, Imandala Bayada Baba, Elebabo Sotali, Miko Padiga Labayakata, Emando Robo, or Rababa, Mando Roba, or Reba Pepe, Sanagada, Imanagada.
Zipapa papa Romandia Aziza Padi Arima Namaso Araba Baba Soprade Remeni Kalabaya Gada Emaso Yo Shalana Gada Gada Zipra Gada Manada Gada how we pray, how we pray, how we pray, how we pray, how we pray. How we know it like this? How we know it like this? Also pradia also panika kapa katika takataya emika paina na namaza is Ipanima papo ine mekepa eposa kataya alaba ye manakataya alaba di badabadabadaba ataimato osuprenia namada bababababadia rababababadia rememememelegelege radikataya nene mosa ayaba bababababa rababamamadiba emaya babababaya epayada gadakapaya. We shall pray. Ayamaya babambo baribada abadiba neregadegadaboa abadia ramanagadagadao epayana managadagadagada imanagadagadagadagadagadaga imanagadagadagadagadagadaga imanagadagadagadagadagada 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 izadagadagadagadagadagadagada iranagadagadagadagadagada Soprade mandele badi bada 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 mandole baya bada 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 soprade aramani gada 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 isinde gada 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 shai malapa papa papa dia I mandele bebe bebe eteli nanaga daga taya ele gada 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 I anana gada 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 I anana gada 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 I anana gada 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 sana gada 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 ba ibada gada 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 ibada gada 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 beso gada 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 imana gada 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 simana gada gada o soprani imana maya ala payuma yakapaya imana gaba yo prosu o soproma igaba shagadi shagada gada shagadi gada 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 shagadi gada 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 izeta ima ya baba baba arua sabakapadia iba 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 ala payada imana la baba baba baba
deba imanana gada irede ni mani sama kapaya imayana mama mania epeyene mene kade ayama gotoraba reba baba epani gada masopra de kalabaya remaye kapaya namana asoprina na masaya sadagada kapaya namaya imana gada baya gada zeti anamando romanele baba sopradia limaya dakataya namaya yagade gada kataya yagadi kaya nakataya idarakataya nakataya emayenda gade gorakada kataya imana gada kataya epeye mama papi papa reba imosoprina mande kata arada kataya gada eteleka parina manakataya ekarina kataya ekasuka zakataya nama mandolo baba imana gada mindoro baba sha malaba baba mindele baba mamo soprani ya tating telibaso robi baba bimbari robi baba bimbaro baba elemaya baba ipali soprada gadaba imanana mamo sopri ibara baba soprani alaba. Bimisa matériel na yo ya Saint-Saint. Bring out your Holy Communion materials. Chikalo la na yo efungwa. Jambera bika mimosa. Jambera bika bika. Chikalo la na yo efungwa. Jambera bika. Saint-Saint is up, right? Is the Holy Communion ready? Begin to speak to God. Listen to me. Par la loi de première mention dans la Bible, la loi par laquelle on interprète la parole de Dieu. But the law of the first half of the law La which première fois que the l'Éternel a introduit la Sainte-Sainte, first time the Lord c'est ce qu'on appelle introduced Holy Pâques. Communion. C'était pour faire sortir les enfants d'Israël de captivité de 430 années. It was to bring out the children of Israel of captivity of 30 years. Je suis sûr qu'ils ont essayé de sortir plusieurs fois, I'm sure they tried by themselves many mais times, ça n'a pas réussi. but it didn't work. Au moins la Bible nous donne But at least l'histoire the Bible is que giving us Dieu the a story fait plusieurs miracles that God did many miracles pour les faire sortir, to bring them out, mais ils ne sont pas sortis. but they didn't go out. Finalement, il dit à Finally, he Moïse, said to Moses, dis à chaque famille tell to each family de prendre un agneau, to take a lamb, de tuer l'agneau, to kill the lamb, prendre le sang to take the blood, et mettre sous le linteau de la maison. and to put on the heads of their house. Et que toute la famille mange la chair. And all the family should eat the flesh, the meat, Déjà prêt avec leurs reins serrés de as ceinture, ready avec leurs sandales à with pied. their Parce sandals, que c'est tellement puissant because it's so powerful que l'effet commence à l'instant. that the effect starts immediately. Je m'en fous quelle maladie le docteur t'a donné. I don't care about the doctor's report. Je ne sais pas quelle oppression existe dans le lignée de ton père et de ta mère. I don't want to know the oppression that exists in the lineage of your father and Dès your mother. que tu vas boire cette sainte scène, As soon as you will take this Holy Communion, il y aura des réactions there shall be instantanées. reaction. Réactions instantanées. Instantaneous Des reaction. chaînes vont tomber. Chains will Des fail. prisons seront brisées. Prison will be Les broken. fondements des prisons seront ébranlés. And the foundation of prison will be Amen. broken. Aïe, ils ont sepeli ça l'eau la Amen terre. is not pleasing the head. Au nom de Name of Jesus. à l'instant même, Right there. dès qu'ils sont terminés à manger, When they finish eating, c'est tellement fort it was so powerful que Dieu les a dit, that the Lord told them, attendez d'abord, wait a while. va demander Go and ask à
vos voisins to your neighbors l'argent, some money, l'or, gold, les habits. cloth. C'est-à-dire quoi? It means Le paiement des arriérés. It means the payment of the records. Tout le salaire de travail que Israël avait fait, All the salary of the work Israel Dieu did, les a dit, God told them. le risque d'oublier votre salaire. The risk of Bonsoir, salaire avant. getting your salary, get Parce it que first. dès que Makila est Because quitté, as soon as the blood comes, dès que Makila est as quitté, soon as the blood comes, Satan a choix. the devil does not have any Il other faut choice. lâcher yo. He should release Na you. butu ya lelo. Tonight, Na pesi yo une minute. I am giving you 1 minute. Déclarer oyo banda ko récupérer. Declare and begin to Oyo Satan recover a yiba. what the devil Oyo stole. Satan a détourna. What the devil stole. Oyo Satan a bloqué. What the devil blocked. Récupère. Recover. Malapa papa. Récupère. Cover. Banda ko récupérer. Par le sang de l'agneau. By the blood of Je Jesus, récupère. I recover. I Mon recover. mariage. Je récupère. I Mes recover. enfants. My children. Je récupère. I recover. Ma diplôme. My Je degree. I récupère. recover. La santé de mes enfants. The Je health récupère. of my children. Ma santé. I recover my Je health. I récupère. recover Ma richesse. my worth. My Je riches. I récupère. recover Mon élévation. my lifting. Je récupère. Recover Mon avancement. my Je breakthrough. I récupère. recover Mon ministère. my ministry. L'expansion de mon ministère. Expansion of my Je ministry. I récupère recover mon percé. my breakthrough. Récupérer. Recover. Yo so monguna yiba na famille na bino. Whatever the enemy stole from your Batu family. babala kate récupérer People mabala don't na marry, bino. recover your marriage. Batu basimbaka mbongo te récupérer mbongo na bino. People don't have money, recover your money. Batu babotaka te récupérer bana na bino. People don't give birth, recover your delivery. Batu batongaka ndaku te récupérer ndaku na bino. People don't build houses, recover your house. Batu basevaka nzambe te récupérer hôtel ya sacrificature na bino en Dieu. People don't serve God, recover the altar of your sacrification. Récupère. Recover. Amanus kaparana koshata. Abrakizaka yalabash. Ebrakataka labash. Ebrakataka yalabash. Egala barabada. Yera da. Loba par le sang de l'agneau. By the blood of the J'ai Lamb, été déjà racheté. I have already been redeemed. Tout ce qui est à moi est racheté. Whatever that's within me is redeemed. Satan aujourd'hui. Satan, today, Reine na yo esili. your time has come. Reine na yo esili. Your reign is over. Opération na yo na vie na nga esili. The operation in my life is Na over. forme nyonso obandaki In kosala. any form you were doing, Expiré. Na nzela makila na Yesu by the expiré. blood of the Lamb, it has expired. Bowumbu ya masumu expiré. Every other sin has expired. Bowumbu ya pauvreté expiré. Every other sin Bowumbu ya expired. divorce expiré. Every other Bowumbu ya échec expiré. Every other Par le sang de l'agneau. by the blood of the Lamb. Alléluia. Vous allez distraite. Don't be distracted. Tombola matériel. Lift up your materials. Fungola. Vent de l'esprit. Wind of the spirits. Vent de l'esprit. Wind of the spirit. Manika tuzanina nana tokosiaba. Gilebados. Taparia. Pakatakata. Je libère le souffle de Tout-Puissant Relieve the prayer from dans cette matière humaine. in these human materials. Mais dès maintenant, But right now, je transforme tout matériel I transform dans every le material véritable sang de Jésus by the real blood of Jesus et dans le véritable chair de Jésus. and by the real body of Et Jesus. en prenant cela, And as you take in that, j'ordonne I command
que le chaîne et les servitudes et l'esclavagisme d'Égypte soient brisés. Chains of Et slavery should be broken. l'esclavagisme d'Égypte soit brisé. Slavery of Egypt should be broken. Que l'esclavagisme de pauvreté soit brisé. The slavery of poverty should be L'esclavagisme broken. d'échec brisé. The poverty of failure should be broken. L'esclavagisme de maladie brisé. The slavery of sickness should be broken. Esclavagisme de la mort prématurée brisé. The slavery of premature death should be broken. Esclavagisme de stagnation brisé. The slavery Oh of no! premature death should be broken. In the name of Jesus. They can drink and cover it. Lift up your hands. You are here, there's something that works. It's going out. Just by the blood of Jesus. Close your eyes and be distracted. La vie d'une créature est dans son sang. The life of a creature is in his Ce que blood. tu viens de boire, c'est le sang de Jésus. What you've taken is the blood La of vie de Jésus est dans le sang là. the life of Jesus. Cette is vie in est that en blood. train d'anéantir That life tout is ce qui n'est crushing. pas la vie de Dieu en toi. Whatever is not the life of God in you. Na yoki ba bilenge na biso posa na yo ya masumu ekufi. I've heard from our youth. Your Posa na yo desire to pona sin has masumu died. ekufi. Your desire for sin J'ai has died. vu les serpents I've seen the en serpent train d'échapper du corps de quelqu'un. going out of somebody's body. Kozala distraite kanga misu na yo. Don't be distracted. Mo pepe ya molimo mo santo. Wind of the Holy Spirit. Le souffle de Christ. The blow of Christ. Soufflez likolo ya peuple na yo. To blow over the Soufflez, soufflez, soufflez. blow over your people. Purifie nzoto nyonso Purge everybody de tout ce que tu n'as pas planté. from what you didn't sow. Sors! Out! Vous allez distraite. Don't be distracted. Oui. La vie du Christ. Ils ont Life of délogé. Christ is removing. Ils ont délogé. Is removing Bomo yabakoko. the life of your Nakati na yo. ancestors within Ils ont your délogé. is removing Bisaleli yabakoko. the characters of your Ils ont ancestors. délogé. Is removing Bisaleli yababoti. the behavior of your parents. Ils ont délogé. Is removing Bisaleli yakatier. the habits of the Ezobima, area. ezobima, going ezobima, out. ezobima, It's going out. ezobima, It's going out. ezobima, It's going out. ezobima, It's going out. ezobima. It's going out. Au nom de naomona pumo ya mutu moko ezosukwama. I am seeing the lungs of somebody being Pumo. washed. The lungs. Pumo. I'm seeing the lungs. C'est cette partie de l'animal qui est comme ça, comme mousse. C'est ça poumon, non? Foie. Non, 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 ça c'est pas foie. C'est poumon. C'est poumon. C'est poumon. Cause à la distraite, Don't be distracted. Close your eyes. Jésus est en train d'agir. Jesus is in work. Ouais, Jesus is at effectivement, work. na moni ba chaîne na makolo. Exactly, I've seen J'ai vu les chains gens. at the feet. I've seen Batele people. misil bango na mulongo. There's Moko eza enchaîné na mususu. Moko eza enchaîné na mususu. They are chained Chaîne all wana together. ezofungwama na oyo ka pa. That chain is opening. I'm just hearing the noise. Chaîne nyonso ekanga bato nyonso na linie. Any chains are Pe ekangi ekatani. broken. Au nom de Name of Jesus. qui te soit fait selon tu as crié. It shall be to Je l'ai vu, je l'ai entendu. I've seen and I've Na heard on it. continue komona ngo ezokatana. Continue. Efungwama. Eza lokola moto moko. It's happening. It's like somebody. Bafungoli yango apati ya mutu nango. They open from the Ezali head. He opened liberté, liberté, liberté totale, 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 totale. total liberty. Au nom de Name of Jesus. il y a le
le lieu du travail. Le lieu du travail de Dieu. There was a place of work of God. Je vois l'histoire en train de sortir dans ma belé. I'm seeing something coming out of the land. Amoni eloko eko bezo bima I'm na seeing ma belé. something coming out from the land. Oza étudiant. You are a student. Kenyo sala service ya makila na Yesu. Go and do the service of the blood. Na place ya musala na yo. Where you work. Déloger force yoso ezo konza mabele wana. Remove every forces that is running over the land. Établis seigneurie ya Yesu. Say the lordship of Jesus. Kunda makila na Yesu na place ya musala. Bury the blood of Jesus at the place of your work. Tiens main na bassin, je vais faire l'aspersion. Put the water in. Rapidement, rapidement. El kaka. Esprit de mort ayaki. When the spirit of death came, Amona makila. he saw the blood Eleki. and he passed. Na service ya lelo. By the service of tonight, Ata bakomi yango na mai. even if they wrote it in the water, Ata bakomi yango na mai. even if they wrote it in the Ata water, bakomi yango na mupepe. even if they wrote it in the Ata hand, bakomi yango na cimetière. even if they wrote it in the grave, Esika nyonso ba make bakomi kombo ya yopo na kufa. wherever the man Is that effacé? them is erased. Ils ont effacé. It's cancelled. Ils ont effacé. It is cancelled. Ils ont effacé. It is La cancelled. mort est engloutie. Death is swallowed up. La mort est engloutie. Death is swallowed up. La mort est engloutie. Death is swallowed La up. mort est engloutie. Death is Au swallowed up. nom In de the name of Jesus. rapidement, rapidement, l'expression de sang. Quickly, quickly. Denge makila na Yesu ezo simba yo. As the blood of Jesus, Liwa ezo libéré yo. death is releasing. La mort. Death, La mort est engloutie. death is cancelled. La mort est engloutie. Death is cancelled. Yera paposha. Stand. Kozala distraite. Don't be distracted. Na bongoli mayo yo makila na I Yesu. turn this water to Denye ezo simba yo. as it's touching. Elembo na bango. The sign. Elembo na bango. The sign. Pour la mort. For death. Break. Elembo na bango. The sign. Ezo zala effacer. It's been erased. Ezo zala effacer. Erased. Kozala distraite. Don't be distracted. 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 Le sang de l'agneau. The blood of the Le Lamb. sang de l'agneau. The blood of Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. the blood of the Lamb. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. The blood of the Lamb. Le sang de l'agneau. The blood of the Lamb. Le sang de l'agneau. Blood of the Lamb. Le sang de l'agneau. The blood of the Lamb. Le sang de l'agneau. The blood of the Lamb. Le sang de l'agneau. Imakaka ndenge simbi yo. Liwa eza englouti. Liwa eza englouti. Death is swallowed up. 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 Okufa te. You will not die. Okufa te. You will not die. Okufa te. You will not die. Reçois la vie. Receive life. Nos enfants sont marqués Our children are marked pour la vie. for life. La vie. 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 La vie. Life. La vie. Life. Je détruis la mort. I cancel death. Je détruis l'alliance et la I mort. cancel death. La vie. Life. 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 La vie. Life.
vie, life, la vie, life, la vie, life, la vie, la vie, life, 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 la vie, la vie, life, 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 Maleboroshata, la vie, life. ozala distraite, Don't be distracted. la vie, Life, la vie, life, la vie, life, la vie, la vie, life. alléluia, la vie, Life, la vie, life, la vie, life. à le nom de Jésus. In the name of Jesus. Tombola mungongo na yo. Lift up your voice. Pambola nzambe parce que oza moto ya sika. Thank God because you are a new person. Samuel a dit, Samuel said, quand tu vas me quitter, when you will live, tu seras transformé dans un autre homme. thou shalt be transformed Tu to seras another man. transformé dans un autre homme. Thou shalt be transformed to Un another autre man. homme. To another man. Okomi moto ya sika. You become a new person. Nalingi okumisa nzambe na motema na yo I mobimba. want you to praise God with all your hearts. Nalingi okumisa Pastor Tutu. Nalingi okumisa nzambe na motema na yo mobimba. I want you to praise God with all your hearts. Nalingi okumisa na motema na yo mobimba. I want you to praise God with RDC. TRC. Tu ne seras pas anéanti. You will Tu never es plus que become vainqueur. the man and conqueror. Quelles que soient les façons, No matter the way, l'Éternel lui-même combattra pour toi. the Lord himself will Lève-toi, fight for Éternel. you. Rise and Interviens, laisse que les ennemis soient dispersés. let your enemy. J'ordonne que ton étoile se lève. I adore your Au song to rise. nom puissant In de the powerful name. Pambola Nzambe. Continue obetela Yesu so maboko betela Yesu maboko kobima te yo kobima te ozobetela Yesu maboko Alléluia. Dis maintenant à Dieu merci. Kumba mutuna odi à Dieu merci. Tu as Dieu merci pour na nyonso eleki. Au nom de Jésus, Amen. Dans votre commentaire, c'est parce que tu es dans l'église, ça m'a bien, surtout les collabs sacrifice. Et étudiant, tu y es déjà. Dans les camps, le basso est athée. Bimisa sacrifice na yo. Bimisa sacrifice na yo. Et dans la biso to y est. Bimisa sacrifice na yo. Tozaka une offrande moko ya sacrifice. Donc bimisango ezala sangisa nyonso ngo pesa